Leora, Nolan, emang bener kamu nuduh aku karena kamu mau nyelamatin diri kamu sendiri? Jawab aku, Li. Iya, Nolan. Soalnya aku capek dituduh terus. Aku selalu dibilang sebagai pelakunya, padahal aku bukan. Aku capek, makanya aku ngelakuin itu. Aku tahu aku salah. Aku minta maaf, Nolan. Aku minta maaf. Kamu gak mau maafin aku ya? Jadi waktu itu aku udah maafin kamu. Tapi aku masih kecewa sama kamu, Li.